Jerangan da·alo ia program-ko nambe organize ka·na, walsal kam ka·achim. Anga dingtangmancha organizing committee-ni member-rangkoba gisik ka·tong gimikchin anga mitelna kusi ong·a. Mitelna kusi ong·a. Ripengrang, ia sal aro ia somai an·ching sakantinan aro mongsongbate Jengjal area-o songdongenggipa manderangna namen kusi ong·ani, katchaani aro gisik ra·ani sal aro somai ong·a. Dal·begipa development, ia area-o nangchongmotgipa subdivision-ko da·alo ia somaio ia area-ni manderang man·engaha aro da·sio ia civil subdivision-ni notification-koba poraiatjok. Ia notification-ko aro Governor-ni order-ko an·chingni Deputy Commissioner na·simangni gital SDO-naba handover ka·aha. Unigimin ia area-o songdongenggipa manderang ia salko namen kusi ong·e ia salko gisik ra·na kraa. Maina ia development-chi na·simang sakantian uia bang·a namnambegipa kamrangko ia area-ni manderang man·gen. Na·simang sakantian uia civil subdivision dongjaode ia area Jengjalsan ong·ja. An·ching da·sio knaha, bang·a Gram Sevak Circle-rang da·alo ia Jengjal subdivision-ni ning·ao ga·akenga. Unigimin ua manderangna ia civil subdivision-ko man·na skang chel·begipa biaprangchi re·ange government-ni dingtang dingtang service-rangko na·simang apply ka·na nangachim aro kam ka·na nangachim. Indiba da·alo ia civil subdivision-ko man·achi namen na·simang sakantinan government-ni dingtang dingtang service-rangko ra·na, certificate-rangna apply ka·na namen easy ong·aha. Aro ia civil subdivision-ni gamchataniko na·simang sakantian ma·sia. Mijalo December 4 tarik Meghalaya-ni calendar-o Meghalaya Farmers Day ine chinga tik ka·aha. Ia Farmers Day-o chinga an·chingni game ge·e cha·giparangko celebrate ka·enga. Dingtangmancha ia salko chinga an·chingni game ge·e cha·giparangna miksonge, iarangna dedicate ka·e, chinga December 4 tarikko Farmers Day ine chinga mingaha. Indiba mijal Robibar sal ong·ani gimin iako chinga name organize ka·na man·jaha, aro name chinga celebrate ka·na man·jaha. Unigimin 4 tarikko man·jaoba Farmers Day-ko manina dingtangmancha chinga ia 5 tarikko ia Jengjal area-o subdivision-ko oprakani salon chinga dal·begipa manianiko ba celebration-ko chinga dakgen ine miksonge da·alo chinga ia dal·begipa Focus Plus, Focus Program, Progress Mission, aro uandake dingtang dingtang sorkarini dal·dalbegipa scheme-rangko, program-rangko chinga da·alo dakna miksonge da·alo kamrangko ka·enga. Ia Farmers Day-ko manina na·simang sakantian da·sio message-rangko man·enggnok. Chinga 60,000 da·alo Focus Plus-ni through 60,000 beneficiary-rangko chinga first phase-o chinga list ka·aha. Ia 60,000 beneficiary Focus Plus-ni first phase-ni beneficiary-rang da·al 5,000, 5 dake bisong account-rango tangka paisarangko man·jok. Aro uandake chinga ia Focus Plus program-ko continue ka·angkugen. Unigimin da·alsan ong·ja, Indiba iani ja·manba December-ni 12, 15, 20 dake chinga antiprako chinga ia Focus Plus-ni beneficiary-rang jerangan department aro government baksa register ka·achim, chinga Focus Plus-ni tangka paisarangko chinga on·gen. Indiba da·al ia Focus Plus-ni skanggipa chingni beneficiary list 60,000 beneficiary-rangna 5,000 5,000 dake chinga tangka paisarangko chipatjok. Uni ortode crore 30-ko da·alo salsani gisepon 60,000 nokdangrangna chinga tangkarangko chinga transfer ka·aha. Haida ian Meghalayani itihaso dal·batgipa direct benefit transfer ong·gen. Aro iachi da·sio an·ching an·chingni beneficiary-rangni aganako an·ching knangaha. Ia tangka paisarangchi an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrang bang·a benefit-rangko man·enga. Aro iako anga ia cholko ra·e na·simangna taldapatna sikenga. Da·alona kingking saoba manderangde iako loan ine chanchienga. Iade loan ong·ja. Je tangka paisarangko chinga na·simangni group-ni account-o chipatachim, iarangkoba na·simang chotpilna nangjawa. Je tangka paisarangko da·o chinga personal account-o chipatengachim 5,000-ko, iakoba na·simang chotpilna nangjawa. Shillongochim, aro Shillongo chinga dal·gipa program-ko da·sio pringo ong·ataha. Aro ia program-ni through an·chingni bura pension-ko da·alo bariatna cabinet-o chinga decision-ko ra·e, da·alo anga CM Care program-ko Shillongo launch ka·aha. Aro iako launch ka·achi an·chingni bura pension-ko da·alo 500-oni 750-ona chinga da·alo bariatjok. An·chingni bura pension-san ong·ja, single mother aro an·chingni handicap group-rangnaba da·alo ia tangka paisarangko chinga on·gen. Uni ortode 69 crores-ko chinga skangode on·achim, da·alo total budget 104 crore-ko chinga da·alo iako kamrangko chu·sokatna chinga budget-rangko chinga bariatenga. Uni gimin an·chingni bura pension-koba chinga 50% da·alo an·chingni ia group-rangna chinga bariatjok. Aro iachi 1,16,000 beneficiary-rang iani benefit-ko man·gen. Gnigipa, an·chingni Anganwadi worker-rangna aro Anganwadi helper-rangnaba chinga state-ni share-ko chinga double ka·atjok. Uni ortode Anganwadi worker-rangna 1,500-rangko chinga on·rongachim. Indiba ia 1,500-oni da·alo chinga Meghalaya government iko double ka·atna ba bariatna chinga da·alo decision-ko ra·aha. Aro Anganwadi worker-rangba da·ode 1,500-oni da·ode 3,000 state-oniko man·gen. Aro an·chingni Anganwadi helper-rangba skangode 750-ko man·rongachim, indiba iko chinga bariatemin da·o 1,500-na chinga bariataha. Uni gimin an·chingni Anganwadi worker-rangnaba aro Anganwadi helper-rangnaba chinga 100% bisongni benefit-rangkoba ba honorarium-ko chinga bariataha. Una agre, da·alo ia Integrated Health Complex-koba inaugurate ka·jok. Iaba namen jengjal area-san ong·ja, indiba Garo Hills gimik area-rangni manderangna ia program ba ia project-ni through manderang benefit-ko man·gen. Maina da·sio agana gita Jengjalde namen central location ong·a.